Hai, rimchaksoa sakantikon, ia angni gitalgipa video-na. Da·alni video-de maikai an·ching live stream-o background-ko change ka·na nanga, uni gimin ong·anggen. Gimin da·o an·ching video-ko nianggen. Green screen dongna nanggen, ian dake green screen dongna nanggen. Uni ja·mano na·a live-ko i·angbo. Live-ko i·angna dake background-ko green-o donbo. Donimingna an·ching live-ko i·angna, apps-o i·angimingna an·ching background-ko change ka·na man·a. Hai, an·ching da·o intro baksa video-ko a·bachengna. Indakemina na·a ia skanggipa ia apps-ko download ka·e ra·bo. Apps-ni bimungan Prism Live. Ia apps-ko download ka·e ra·chengbo. Indakemina da·ode live open ka·bo apps-ko. Da·ode nang·na indake mesokgnok. Unode na·a ia setting-rangko change ka·bo. Na·a taribo. Watermark-ko remove ka·e donaba man·a. Indakemina da·ode three dot-ko nikenga na·a, nang·ni jakasichi noksiko. Iako sikdepbo. Da·o ia off on donga. Iako off on ka·emina da·o BG-ko sikdepbo. Da·ode color change mabe adjust ka·bo. Ian dake sala saldua dakemina adjust ka·bo. Da·ode go live dakbo. Da·ode anga live stream-o ong·ajok. Ian dake background change ka·na man·a. Ia angni ki·sangchiko niatbo. Ia. Da·o anga live-o dongenga. Na·simang niatbo, da·o angni ki·sangchiko niatbo, background anga change ka·jok, ia nibo. Ia. Background change ka·man·jok. Indakemina anga apps-ni link-ko anga description-o on·atenga. Uko description-o i·angimingna description box-niko check ka·emingna download ka·e jakkalbo. Na·simang sakantian da·ode man·gnok ine anga gisikko chanchienga. Indakemina da·alni video-de iasan. Nisoenggipa sakantikon mitela. Aro bye bye.